ауа райының демеушісі Алтай шөптері фитошайы. Испить всю лечебную силу, повысить жизненный тонус, вдохнуть аромат магических трав Алтая. Помогут фиточаи алтайские травы. Фиточаи обладают тонким, изысканным природным вкусом и окажут более 10 полезных свойств на ваше здоровье. Спрашивайте фиточаи алтайские травы в аптеках города. 20-шы желтоқсан Қарағанды және Қарағанды облысы аймағында таңертеңгілік ауа температурасы 15-17 градустық салқындықты байқатады. Күндізгілік сынап бағанасы 10 градус 0-ден төмен. Кешкілік 13-15 градустық салқындықты байқатады. Оңтүстік шығыста секундына 2-4 метр жылдамдықпен жел еседі. Жауын шашынсыз. Таңертеңгілік күннің шығу уақыты 9:03. Кешкілік күннің бату уақыты 17:09. Ауа райының демеушісі Алтай шөптері фитошайы сіздерге кез келген ауа райында көтеріңкі көңіл күй тілейді.